استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني Amalan mabula, amalan mabula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi ajma wa ajma'in. Jasa anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. جزا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم امتي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق على رسول الله صلى الله عليه وسلم Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman zahiriah batiniah. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang harus perlu kita ketahui tentang kerugian yang terjadi pada diri kita ketika kita hidup ini, tentang keistimewaan pada diri kita ketika kita menjalankan kehidupan ini dan tentang rahmat hidayah yang diturunkan kepada hamba Allah dan umat Muhammad ketika yang kita jalani sekarang ini, berakhirnya nanti yaitu ketika kala idhabala kotidarok wakila mandok wazza na anakul firok kematian. Namun pada dasarnya manusia senantiasa hubut dunia wa kharohiyatul maut. Cinta dunia namun takut dengan kematian. Pinginnya hidup terus dengan langgeng dengan keistimewaan, kecukupan yang luar biasa. Namun ini bukan merupakan tempatnya. Tempatnya suatu kelanggengan kekal abadi selamanya dalam kenikmatan dan rahmat yang tiada tara adalah surga nanti. Dan tempatnya suatu perkara azabnya dengan penuh keadilan, nanti adalah neraka tempatnya. Masalah muslimin, muslimat, rahimah, atau dimuliakan Allah. Semua itu tidak terlepas dengan apa ketika kita hidup yang sudah dijodohkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala saling berpasangan. Ada siang, ada malam. Ada rasa takut, ada rasa berani, ada rasa pemberani juga ada rasa pengecut. Ada orang yang tinggi hati namun ada juga yang rendah hati. Semua Allah ciptakan dengan berpasangan dan yang paling unik adalah tentang jodoh manusia. Wasshalal muslimin muslimat rahimatallahu. Di dalam hal Ayat yang pendek yang sering sekali Ustaz sebut Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi <coughs> Sungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi. Ila amanu wa amilus wa bil wa sudah jelas di sini kecuali orang beriman dan beramal soleh saling menasihati dalam hal yang berhubungan dengan suatu hal yang bagus dan sabar tema di sini yang kita bicarakan ini cukup unik. Uniknya apa? Allah ciptakan segala sesuatu yang berhubungan atau saling dijodohkan. Seperti tadi yang usia tersebut tadi, ada siang, ada malam. Semua ada berpasangan. Sekarang di sini unik yaitu tentang berpasangan manusia ada laki dan perempuan sering kita sering mereka mereka yang tadinya sukses ini kisah nyata yang sering dialami kita semua yang tadinya kita sukses penuh semangat dan luar biasa ketika kita mencintai seorang kita suka sama seorang namun ketika itu tidak sesuai harapan maka pupuslah semua usaha kalang kabut pikiran kemana-mana tapi kita harus disadari dalam suatu al-asr pendek tadi yang terakhir disebutkan yaitu tentang wasobri sobri dan orang yang selalu sabar. Kesabaran ini didominan dengan keimanan. Karena apa? Apa yang kita harapkan belum tentu Allah kabulkan. Ini yang berhubungan dengan jodoh itu unik. Jadi jodoh itu unik. Sekali lagi Ustaz sebutkan. Uniknya bagaimana? ketika wanita atau ketika ada laki ada perempuan yang dikejar-kejar justru malah menjauh yang kita kejar ini seorang laki kejar perempuan atau perempuan kejar lakinya yang dikejar benar justru malah menjauh makanya tadi Ustadz sebutkan jodoh itu unik ini semua didasari dengan apa? Dengan kodri khairi wa syari, dengan takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau belum jodohnya kemana-mana, tidak akan bisa dikejar. Ini yang pertama, jodoh itu unik, yang dikejar-kejar malah menjauh. Yang kedua, apa? Yang tidak sengaja berjumpa malah mendekat sering kita berpergian kemana di jalan mungkin jodoh itu di tengah jalan bisa jadi jodoh itu perjumpaan ketika sama kita ketika kita bekerja di luar negeri bisa jadi ya ini yang kedua yang tidak sengaja berjumpa malah mendekat katanya nggak kenal nggak sayang di sana dan tidak mengenal suku tidak mengenal bangsa tidak mengenal ras dan yang paling parah ini yang paling parah tidak mengenal agama, tetapi semoga kita jadikan atau mendapatkan jodoh yang mudah-mudahan ini menjadikan jodoh yang seagama. Jadi, yang tidak sengaja berjumpa malah mendekat. Yang ketiga, apa yang seakan sudah pasti malah menjadi ragu. Ini sudah pasti, tapi malah menjadi ragu. Makanya tadi jodoh itu unik yang pasti malah menjadi ragu. Contohnya apa? Ketika sudah menjelang di pelaminan, pernikahan, undangan sudah disebar kemana-mana, bisa gagal, bisa batal, bisa perantakan, padahal itu sudah pasti, namun karena pikiran dan keraguan dari salah satu keluarga, akhirnya apa? Menghancurkan semua. Bukan menghancurkan semua aja, namun juga menghancurkan fisikologi Orang tertentu yang tidak jadi itu, ke masa depannya, orang kalau sudah nggak jadi nikah, misi, misalkan bisa jadi kejiwaannya terganggu, yang tadinya begini terganggu, gak gagal nikah, akhirnya di jalan senyum-senyum sendiri. Pernah kan kita lihat, makanya jangan terlalu berharap segala sesuatu pasti dari Allah, belum tentu yang kita harapkan andai kata itu sudah pasti biar tidak ada keraguan pastikan dengan zikrullah ya ayyuhalladzina amanut taqullahu zikran katsiran wasabiqu wa perbanyak dengan zikir dan tasbih agar apa agar pernikahan anak kita mungkin agar pernikahan seorang pemuda ini berjalan lancar sesuai dengan harapan kemudian yang keempat yang awalnya diragukan menjadi pasti kebalikannya kalau tadi adalah yang sudah pasti malah menjadi ragu. Ini yang awalnya diragukan malah menjadi pasti. Iseng-iseng ketemu si Fulan. Cantik ya enggak. Anu enggak. Tapi si Fulan ini bisa bijaksana di dalam menyelesaikan segala sesuatu kesulitan. Yang tadinya ragu-ragu. Namun apa yang terjadi? Dengan kelakuan ini akan memberikan kepastian tanpa sengaja langsung sikat del del -de -de, langsung sebar undangan nikah. Nah, ini yang dinamakan yang awalnya diragukan menjadi pasti. Makanya jika Allah itu berkehendak, maka tidak ada satu pun mereka itu, satu pun orang atau satu pun manusia itu yang berusaha menggagalkan. Tidak bisa dibayangkan. Karena kita juga tidak bisa ngeklaim mereka yang ahli penceramah, mereka yang ahli dakwah, mereka yang ahli di dalam segala ilmu agamanya luar biasa tingginya. Mungkin belum tentu jaminan mereka akan masuk surga, namun mereka yang tadinya bergelut atau berkecimpung di dalam kemaksiatan, di dalam segala sesuatu yang berbau maksiat. Sudahlah pokoknya jelek banget. Belum tentu mereka masuk neraka. Jika Allah berkehendak kun fayakun, berubahlah semuanya. Masyiral muslimin muslimat rahimatullahi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, yang selalu diimpikan tak berujung di pernikahan. Kita berangan-angan banyak berkeinginan segala sesuatu ini nanti sudah tak angan angankin itu pasti akan jadi istriku atau mungkin jadi suamiku. Namun jika Allah belum berkehendak, apa yang terjadi juga tak berujung di dalam pernikahan. Padahal niat kita juga bagus dalam pernikahan itu tercantumlah, termaktumlah di situ unsur apa? ya unsur yang berbau halal di dalam kita menjalankan hubungan bahkan hubungan ketika kita pada istri kita menjadi bagian daripada ibadah yang luar biasa. muslimin muslimat Namun jika tidak ada kejelasan dengan akhir atau dengan pernikahan ini maka semua akan menjadi sesuatu perbuatan yang dilaknatullah yaitu laknat oleh Allah yaitu karena itu berbau zina. Yang keenam yang tidak dipikirkan atau tidak terpikirkan malah bersanding di pelaminan. Jadi yang tadi tadi yang selalu diimpikan malah berujung tak berujung dengan pernikahan. Ini baliknya yang tidak terpikirkan malah bersanding di pelaminan. Ini sering terjadi seperti ini. Makanya jika Allah berkehendak segala sesuatu. Ingat al-imanu atu minu billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaubil akhri wa qadri khairihi wa syahri. Suatu takdir dari Allah, baik itu takdir jelek maupun takdir baik. Wa syarihi takdir yang jelek. Ini semua ada ketentuan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa jadi ketika kita masih muda kita ada sengsara, tidak selamanya kita sengsara. Bisa jadi masa muda kita bermewah-mewahan, berkelimpang harta, belum tentu masa tuanya kita berkelimpang harta. Karena harta di sini bukan jaminan, namun ilmu, tolabur ilmu, faridatul ala kulli muslimin wal muslimat, ini merupakan suatu jaminan untuk kita belajar hidup dekat sama Allah, ma'rifatullah. Penting buat cipta untuk senantiasa mendekatkan pelajaran-pelajaran seperti ini, agar kita tidak kegumuh atau tidak menjadi sombong apapun yang kita lakukan yang berhubungan dengan wasita kebaru anha tidak akan membuahkan hasil atau kesombongan tidak akan membuahkan hasil apapun bahkan la janata jannata mangkana fi qalbihi misqal dzarratin min kibri tidak akan bisa orang itu masuk surga apabila di dalam hatinya masih ada sebutir debu kesombongan kita sudah berusaha sudah sebar undangan misalkan pernikahan udah udah pokoknya pasti nikah tidak ada sebab apapun, tidak ada keluarga lagi. Udah setuju, sangat sayang. Keluarga perempuan sangat sayang. Semua tidak ada masalah. Namun, jika Allah belum di saat besok, mau nikah, sifulan satu kecelakaan, meninggal. Pernahkah ini terjadi? Mungkin Anda yang pernah mengalami, pasti pernah terjadi kita bisa ambil kesimpulan. Kesimpulannya apa? Janganlah kita berbangga diri dasari semua itu dengan iman. Janganlah kita bersombong diri karena Allah dan Rasulullah tidak suka orang-orang seperti ini. Seorang yang punya akhlakul karimah senantiasa pada dirinya tertanamkan sifat rendah diri ibarat padi makin berisi makin merunduk masyarakat muslimin muslimat rahimatullah inilah yang dinamakan jodoh itu unik yang dikejar-kejar malah menjauh yang tidak sengaja berjumpa malah mendekat yang seakan-akan pasti malah menjadi ragu yang awalnya diragukan menjadi pasti yang selalu diimpikan tak berujung di pernikahan namun yang tidak terpikirkan malah bersanding di pelaminan ma'asirul muslimin muslimat rahimatullah khairikum man ta'allamal qur'an wa amalah Mudah-mudahan satu ayat ini bermanfaat buat kita. Apa yang kita sampaikan. Apa yang Ustaz sampaikan kepada antum semoga. Mudah-mudahan banyak fatilahnya Dan kita pelajari sebagai hamba Allah yang istiqomah dan cinta dalam majelis. Wabila taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.